airnya sudah surut. Saya tinggal mencari ikan dengan tangan kosong di sini. Ikan lagi. Besar. Ada 3 ikan. Ikan kalibara. Yang besar. Ini kan pada yang besar sih. Di sini akan melihat pada saya makanan. Ini saya akan lagi di kita ini. Saya ini berpuasa, selamat menikmati puasa. Oh, sudah dapat. Dan jadi sudah saya akan dari sana.